Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ nyɔk mi tuɔɔk rɔɔdɛ rɛy wec kä Kenya, kɛ nyɛ Uganda mi ca näk kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä a boyfriend kiɛ go̱rɛ. Mi cia lɛri dan mi cia jɛ liŋ kɛ kɔn in tin pay wä ni da̱ŋ wan tëëkɛ wut mi ci go̱rɛ cɛ jɛ näk nyamɔni, a nyam la riŋ, a lo la riŋ a kä wuɔr, wuɔr la ŋuac kɛ jɛ. Lo cɛ wä bä ni kä guäth wut in kɔn ti la na riŋ thi̱n rɛy wec kä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn te Paris kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram jɛ dit, di jiök ni wä ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n bä ku subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ wä bi lɛr kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Nyam mi cɔal kɛ Rebecca Cheptegei jɛn cɛ li̱w kɛ kɔr jiök mi pay wä gua̱a̱th mi ca jɛ ma̱a̱th kɛ petrol kiɛ kɛ ja̱th ɛ go̱rɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu go̱rɛ jɛ cu waŋ ɛn kɛ jɛn cäŋ ëëdan. Ɛnɔ ɛn boyfriend kiɛ go̱rɛ mi waŋ nyamɔ, nyamɔ cɔal kɛ mɔ i̱ Rebecca Cheptegei. Wa go̱rɛ nɔmɔ ni kɛ jɛn cäŋ ëëdan ɛ waŋ kɛ jɛ. Wa ci puɔ̱nydɛ nyamɔ bä. Ma ji̱ waŋ kɛ jɛ wa cɛ kɛ waŋ bä mɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ mi cɔal kɛ Dickson Ndiema. Ɛnɔ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th mi tëë mi ca lat. Wa nyamɛ wa lunyɛ jɔk luaak Kuɔth lo̱ cɛ wä luaak Kuɔth ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ni kɛ cuɔpdɛ cäŋ. Kɛ ɣöö ɛn nyal mi jɛn cupɛ dhɔr mi cutdɛ mɛ cɛ gul ben kɛ ja̱th, ja̱th ɛmɔ cɛ naŋ ni dhɔr nyamɔni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nyamɔ cu liaŋ kɛ jɛ, kä cuɛ jɛ cu waŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ puɔ̱nydɛ wa jɛn ala 40% kiɛ puɔ̱nydɛ kɛ 40% cɛ waŋ, nyamɔ 80% puɔ̱nydɛ cɛ kɛ waŋ. Ala jɛn bädäk wi̱i̱ kur lo̱ cɛ li̱w. Duundɛ ɣöö ni wut ɛmɛ ɛ jɛn ŋuan wi̱i̱ kä kur kɛ. Alo puɔ̱nydɛ lɛ di ciɛ ŋuɛnɛ duundɛ ɣöö kɛ kɔn in da̱ŋ ŋuan tëë rɛy thi jiɛnɛ, mi tëë rɛy duël walɛ. Ci wut ɛmɔ ci yiëëdɛ cɛ nyɔk jiɛn kɛ jɛn kui̱ kä jäthkɛ mi dan i̱ ci waŋ, gua̱th i̱ dan i̱ cuɛth ɛ nyamɔ thi̱n. Ɛnɔ ɛn wut ɛmɔ jɛn cuɛth ɛ nyamɔ kɛ ɣöö kɛn wa cikɛ gaak kiɛ tëë mi ci kɛn ɛ gaak. Ɛn gaak gaak kɛn ɛmɔ wa dee guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ duŋ yio̱o̱ni kiɛ go̱r jɛn ɣöö dee yio̱o̱ nyamɔ go̱r kädɛ nɔmɔ dee kɛ cam kiɛ tëë mi dee lät kɛ. Wa kɛn kɛ rut yɛn liŋ nɔmɔ jɛn da̱a̱n tuɔɔk kɛ ɣöö nyamɔ jɛn jɛ rɛy duël cɛ ɣöö luaak Kuɔth kula luny jɔk luaak Kuɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gar ɛmɔ cɛ cu rɛc kɛ ja̱th mi cu nyamɔ cu moc kɛ ja̱th kä pikɛ jɛ ja̱th cu mac dap thi̱n kä gua̱a̱th ɛmɔ. Ti mac bä ti kɛ ɣöö ja̱th ŋäc kɔn la dɔp ɛn gua̱a̱th ɛ wethin dee jɛ waŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk jɛ ci wut ɛmɔ tämɛ cɛ li̱w kɛ kɔr kä mi ci girlfriend mi cɛ näk cɛ li̱w bä. Ɛn tämɛ cikɛ rɔ mat kɛn diaal. Jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ ɛn nyam mɛn ca lat ɛn wä nɛnɛ rɛy wec kä Uganda wa lo̱c jɛn ɛ nyɛ Uganda duundɛ ɣöö rikɛ mɛ wee tuɔɔk kä Kenya kiɛ kä Nairobi. Ɛ nɛy tin pa̱nykiɛn wa kɛn kɛ nɛy ti te kɛɛl kiɛ ran kɛn go̱o̱rɛ lo̱ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Nyamɛ ram nyamɛ athletic kiɛ la riŋɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r lo̱ ram mi ŋa̱ckɛ famous wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ ram mi ŋa̱ckɛ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee li̱w kɛ jɛ lia̱a̱ mɔ ca jɛ ŋäc duundɛ ram dan tekɛ duer ca guic ɛn ɣöö jɛn daa boyfriend ɛ kiɛ go̱o̱rɛ mɔ dan ɛn cuɛthɛ. Kä jɛn nɔ cɛ rɔɔdɛ cu mat kɔr kɛ jɛn waŋ ëë dan ëë ca nyamɔ cɛ jɛ waŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛri TV kɛn cua mal cu kä ji̱ kɛ gua̱th dan pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.